Ныр дыууӕ къуырийӕ фылдӕр Залдайы хъӕуы нӕй электрон рухс декабры мӕйы стыр митруарды фӕстӕ рухсы цӕджындзтӕ кӕй бахъыгдард сты, уый тыххӕй. Цӕджындзтӕ афӕлдӕхтысты, аскъуыдысты сӕ телтӕ. Цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты бахатыдысты ГЭС-мӕ Гӕбӕраты Анатолимӕ, фӕлӕ ныры онг дӕр уавӕр нӕ фӕивта ӕмӕ зымӕгон даргъ ӕхсӕвты адӕм фӕлмӕцынц ӕнӕ рухсӕй. Толикмӕ зырдтон, уыдон йӕ номертӕй райстон, мӕ дам абон мӕхӕг дӕр уымыдтӕн. Босыдтӕн, дам, взӕровӕры, дам, хъомӕ, дам, трансформатор сисӕм, ахӕссӕм ӕй. Ӕмӕ кӕд уый размӕ стысты мӕ хсауыгътой, уӕд уыцы столбатӕ абон уыдысты взӕровӕры ходур рагӕйсты. Рагӕйсты аваринитӕ. Мӕ джамадӕм ифостис, сӕнӕсӕ ифтойргӕнӕн алы рӕттӕм раивтой, алы алы хъӕутӕм дӕр раивтой, ӕрмӕст ардӕм нӕ раивтой, мӕ мӕнӕн ахӕм уавӕрыстӕм. Рогӕй фӕстӕмӕ нӕм нӕй рухс. Долӕ горӕты колхозысты йӕ фӕстӕмӕ. Ма ен дӕр офта тухӕй амалам нӕ рухсӕй. Ма сахар федтат мӕ рамыты куыд сты мӕ фесты. Ноджы иннӕ рӕтты ӕвзӕрдӕр сты. Висаг вот институт фӕздӕхтысты иууылдӕр. Тиран дӕр иу аскъуыдта. Сфарста фӕдыл искуыдӕм бахатыдыстут, цӕмӕй уын ӕй саразой? А, Ламир башырыстӕм там, абусум, абусум там, джинима. Мӕ чи рбашыри? Тара гисар, гисар тетар башырыстӕм. Хъӕуы фылдӕр ис ацӕргӕтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Рухс сӕм кӕй нӕ, уый сӕ тыхсын кӕны. Бахъуыды рӕстӕджы цӕмӕй адзурой, уый дӕр сын нӕй, сӕ мобилон телефонтӕ дӕр сбадтысты. Иуӕй-иутӕ сӕ ифтындзынмӕ арвитынц горӕтмӕ. Залдайы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг кӕцыйы цӕрджытӕ нӕдӕр зонынц, проблемӕмӕ йӕ хъус нӕ дары. Цӕры горӕты ӕмӕ кӕддӕр иу хатт бацӕуы хъӕумӕ. Ис сорстой мӕнӕ хофтасты, мӕнӕ иуылдӕр пырхытӕ, иуылдӕр цъӕлтӕ. Хо. Сельсоветӕн загътам, ронын сӕ хъус нӕ дарынч. Мӕ уыдоне гӕсмӕ фӕжурут, мӕ гӕсмӕ кӕдмӕ фӕжурӕм, кӕсы сын бакӕнӕм. Гӕсӕн хомох нӕ къухдарӕджы бын не сты. Сельсовет нын хъуамӕ тыхсид, мах сельсовет хъӕуы бынӕттон сельсовет. Цӕмӕй нын нӕ уавӕр уына, горӕттаг сельсовет мах нӕ хъӕуы. Ӕз журын комкоммӕ. Горӕттаг сельсовет чи пайда уеры махӕн, ро Нам нӕ хъус нӕ, сӕ хъус нӕ дарынц, сеугай. Фӕжурсӕм, мӕнӕй бон дӕр, фӕндагы тыххӕй дӕр, дӕлӕ нын нӕ хафто бон дӕр. Гыццыл машинаджы не рбахизджени ӕдӕрсгӕй. Мах афтӕ фыдӕбон кӕнӕм мӕнӕ. Мах цӕрӕм хӕххон бӕстӕ ӕмӕ мит куы руары, уӕд хъӕуты бахъыгдард вӕййынц куыд рухсы телтӕ, афтӕ фӕндаг дӕр. Афтӕ у декабры мӕй дӕр. Уӕд республикӕйы рухс нӕ уыд цыппар боны, фӕлӕ президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй проблемӕ иварстгонд ӕрцыд. Республикӕмӕ радтой электрон рухс. Фӕлӕ Залдайы хъӕуы цӕрджытӕ уӕддӕр баззадысты рохуаты, кӕд ӕмӕ хорз боныгъӕдтӕ хаста, уӕддӕр ацы адӕм ӕнӕрухсӕй аххосӕй баззадысты. Уыдон сӕ хӕсыл нӕ нымайынц, цӕмӕй бацӕуой ӕмӕ аиуварс кӕной сӕвзӕргӕ проблемӕ. Ныфс нӕ ис, нӕ репортажы эфиры кӕд цӕуа, уӕд разындзӕн ахӕм чиновниктӕ, кӕцытӕ ӕркӕсдзысты ацы хъӕуы цӕрджыты проблемӕмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ласковые слова, серебро клади в сундук, золото в подушку. Пираты Карибского моря кинонывы мотивтӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты ног театр Кино ТВ бацӕттӕ кодтой чысыл спектакль ӕмӕ схуыдтой «Тайны Цхинвальского озера». Сценарий сделал я сам, схуыдтам ӕй «Тайна Цхинвальского озера». Ну, в общем, сюжет неинтересно сейчас будет рассказывать, лучше прийти и посмотреть. Но самое главное не сам спектакль и не то, что дети играют, а то, что создал, мы сделали детский театр. Сывӕллӕтты театр Кино-ТВ арӕзт ӕрцыд дыууӕ мӕймӕ Сиукъаты Тамерланы сӕргълӕудӕй. Хайад дзы исынц горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ты хочешь сказать, что пират не может дать ребенку выпить? А кто? В том-то и весь подвох! Только воспитанный и хороший человек! Сиукъаты Тамерлан ма фӕнд кӕны куклаты театр бакӕнын дӕр, уыимӕ иумӕ ацы студийы сывӕллӕттӕн амонынц телеуынады куысты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Спектаклӕй алчидӕр баззад райгондӕй, кӕд сын фыццаг равдыст уыд, уӕддӕр сын уыд цымыдисон. Куыд ныййарӕг, афтӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ гыццыл театры къухдариуӕгӕн Сукъаты Тамерланӕн ӕмӕ мӕ фарсмӕ чи балӕууыди, уыдонӕн. Тай стыр ахъаз у сывӕллӕттӕ сӕ размӕ сыдӕн. Мӕ мӕ фӕнды сын стыр бузныг зӕгъын. Мӕ тыхджын курдиатджын дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Каждый пират волновался, каждый пират буквально ставил на себе крест, чтобы ни о чем не ошибиться, молился каждый из нас. Каждый из нас очень боялся, очень сильно боялся, волновался. Но уже когда мы начали играть, то все так быстро сократилось. Мы больше не волновались, ничего такого страшного не было, оказывается. Когда я вышла, я очень волновалась за то, что Нам, ну, все, все зал заполнен было. И я волновалась. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон.